Cześć, ja jestem Rafał z kanału Restech, a dzisiaj pokażę Wam najtańsze keycapy, jakie udało mi się znaleźć na Amazonie. Zaczynajmy od zawartości. Keycapy przychodzą do nas w małym kartonowym opakowaniu, na którym znajdują się podstawowe informacje. W środku zaś znajdziemy keycapy, podstawowy keycap puller oraz broszurę z najważniejszymi informacjami o produkcie. Przeglądając stronę produktu, zauważyłem, że jest możliwość zamontowania ich do klawiatury 87-klawiszowej, która charakteryzuje się tym, że ma mniejsze przyciski funkcyjne Alt, Fn i Ctrl oraz krótszy Shift. Na broszurze produktu jednak nie ma wyróżnionej informacji, że keycapy pasują do 87-klawiszowej klawiatury. Tak prezentuje się moja klawiatura przed modyfikacją, a ja już zabieram się do zdejmowania starych keycapów. Keycapy już zdjęte, ale zanim założę nowe, to chciałem Wam opowiedzieć o nowych keycapach. A są one wykonane z PBT, są to tak zwane double shoty, prześwitują światło, więc do klawiatury z RGB czy podświetlaniem super się będą nadawać. Nie są jakoś rewelacyjnie grube, ale jak ktoś wypluwając swoje emocje, uderzając dużą siłą nie będzie, to się nic nie powinno złego z nimi stać. Jedyne co mogłoby być lepsze to zakończenia, ale ogólnie jak za 35 zł, tak, tyle one kosztują, to jest rewelacja. Dochodzi też kwestia braku kompatybilności z klawiaturami typu 75% ze względu na brak dołączonych zamiennych klawiszy. Więcej o tym opowiem pod koniec materiału. Tak jak już mówiłem, do takiej klawiatury jaką ja tutaj mam, nie za bardzo te keycapy pasują. Jednakże ocena ogólna, nie biorąc tego pod uwagę, to według mnie 3,5 na 5 oraz odznaka mistrzowskiego stosunku ceny do jakości. Parę klawiszy, których nie było, musiałem zastąpić jakimiś innymi, które nie wyglądają jakoś super. Moja klawiatura nie posiada również podświetlenia, więc dodatkowo mam problem z dostrzeżeniem czcionki. Fajne keycapy, ale pod warunkiem, że macie standardowej rozmiaru klawiaturę, np. 100% lub TKL. Keycapy idą na OLX-a, zostały one zakupione na potrzeby testu oraz po prostu zwykłej ciekawości, a ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych moich filmach. Cześć!